The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. What are you eating? Or, what do you eat? Be ti'n fita? Be ti'n fita? Be ti'n fita? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Da chi'n yfed vodka? Da chi'n yfed vodka? Da chi'n yfed vodka? Is Oscar wild? Ydi Oscar yn wyllt? Ydi Oscar yn wyllt? Ydi Oscar yn wyllt?
I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd I gysgu. Nos da. Dwi'n mynd I gysgu. Nos da. Dwi'n mynd I gysgu. Nos da. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. What's the difference between a giraffe and a bird? Be 'di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be 'di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be 'di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? I am going to make coffee. Dwi'n mynd I neud coffi. Dwi'n mynd I neud coffi. Dwi'n mynd I neud coffi. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio.
It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? I've made a mistake. Dwi wedi wneud camgymeriad. Dwi wedi wneud camgymeriad. Dwi wedi wneud camgymeriad. What has Leiden's been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? I don't like to wake up till. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Have you finished? Or, are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Max is the tutor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. Has Dracula died? Or, is Dracula dead? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw?
Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? The hens have laid 8 eggs. Mae'r ieir di dydwy 8 wy. Mae'r ieir di dydwy 8 wy. Mae'r ieir di dydwy 8 wy. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Please. Sgweli di'n dda? Sgweli di'n dda? Sgweli di'n dda? Good morning, Your Highness. Bore da i'ch mawredd. Bore da i'ch mawredd. Bore da i'ch mawredd. Good luck. Pob luck. Pob luck. Pob luck. Pob luck. Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 Bless you. Bendith. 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 Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I am sorry. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. What time is it? Faint o'r gloch ydy hi? Faint o'r gloch ydy hi? Faint o'r gloch ydy hi?